Кинаниги гьаб галактикалда, анча абилаха, галактикалда жаниб бачӀарабщинаб жоялъул. Ракьазулги, зобазулги, цӀвабзазулги, лъелъ ругел кинаниги гӀумру гьабулевщинаги вуго мудаббир, Рабб, хазаин. Гьелъул господин, гьелъул малик. Кинайго кверщел бугев БетӀергьан Аллагь вуго, гьеле гьединав кинаниги жиндирго гьаб дуниялалда бугеб, нилъеда лъалеб, нилъеда лъаларелги руго гӀемераб жо, нилъеда жеги бихьичӀеб, рагӀичӀеб, лъаларел буго жеги гӀемераб махлукъатал. Гьелъул БетӀергьанлъун жив вугев Аллагь, кинаб жоялъул жинца тадбирги гьабулев вугев Аллагь. Жакъа нилъеда зодо бугеб, нилъеда аскӀосеб бугеб жоцин жеги нилъеца изучать гьабун гьечӀо, лъаларо нилъеда. Амма ва ралъдалъ, океаназулъ ругелги, зодо ругелги, ци батӀи-батӀиял цоги, ай галактикаги, батӀи-батӀиял жалги нилъеда жеги бащдабгицин лъаларо Аллагьасул махлукъаталъул хӀакъалъулъ. Гьеле гьединав ТӀадегӀанав, гьелъул тадбир гьавулев, жиб-жиб секунда, жиб-жиб лахӀзат. Кинаниги гьаб махлукъатал, лъелъ бугелги, ракьалда ругелги, зобал ругелги, малаикал, кинаниги руго Аллагьасе реццалда чӀун, тасбихӀ гьарулел. Ай тасбихӀалъул магӀна буго хӀамд. Жидеца кидаго хӀамд гьабун. ХӀамд гьарулел руго. ХӀатта цо-цо имамзабаца абунила, нилъеда, дуда гъоркь рекӀунеб гьеб хӀайван, гьеб цӀикӀкӀун хӀамд гьабулеб бугин дудасинонха. Нилъеца гьелъул хӀисаб гьабулечӀо, хириял диналъул вацал. Жакъа мун щибго жо гуреб бакӀалдасан вижун вуго Аллагьас. Гьадинан кинани жо кьун буго. НигӀматал кьун хьихьунги вуго гьев ТӀадегӀан БетӀергьан, гьесул кӀодолъи, гьев кинабниги махлукъаталъ кверщел кодоб бугев, гьесде гӀасилъизеги нилъецаги бегьуларо. Гьеле гьеб Аллагь хӀакъикъияб къагӀидалъ, гьев БетӀергьан, гьесул хӀалкӀолъи, гьесул тӀадегӀанлъи нилъеда гьеб лъалеб букӀарани, нилъецаги гӀасилъизе гьабизе букӀичӀо, нилъ хӀинкъизе рукӀана.